Yema Swahili. Tima Lexige. Kuhinjske radnje. Kuandaa. Pripremiti. Kupika. Kuvati. Kukata. Sie. Kukatakata. Seketi. Kukata vipande. Nerzati. Kumenya. Aljutiti. Kuosha. Prati. Kusuuza. Isprati. Kukausha. Aswati. Kuchemsha. Prakavati. Kukaanga. Prati. Kuoka. P. Kuchoma. Grillovati. Kupika kwa mvuke. Kuvati na peri. Kukoroga. Meaty. Kuchanganya. Pamiti. Kumimina. Sipati. Kuongeza. Dodati. Kupasha moto. Zagrajati. Kupoza. Alatiti. Kuhudumia. Posloiti. Kuonja. Probati. Kutia viungo. Zainati. Kuchuja. Osiditi. Kufunika. Pokriti. Kuandaa. Kupika. Kuongeza. Lightly zov dezappetite ovri. Positite flashcards luna, komai vibagd ovajai hiljade druj palova popuno bispleno. Link du opisu.